Tanah Datar akan terus menyentuh bahwa ini adalah aset tuonyo Pacu Jawi. Buktinyo dari ketek ambo lah pernah juo sakolah kali.